Salbrumno manwi khwnwini morokma phunukjak BJP hapang. 2018 bisi eba 23 Bidhan Sabha chongmarini swkang kok rimani kaisa kokbo samungo phwnangmani mung kwrwi. Kami amchaio samungni sep kwrwino khobwi juda juda jwngjal 49 Chawmanu Tipra Motha Block Committee ni bwkhaktwi 32 kilo amchai songchajakha bodol swlaima pandao. A kokno twino kok narwkha MDC Hongso Kumar Tripura. Ba jogdan sabha Bangla bai sakhe, o jogdan sabha o tini jara bibhinno jagani phainai, chini o elakani Tiprasarok, orthat prottekta parani, prottekta kamini phainai, kami tongkwchang tongnai ani khajani takhuk tei bukhukrok, norok je phungni simi oro phai naising tongmani bagwi ang norokno belai belai khe hambai. Bini logio tini kwchangma Agartala ni simi phaiwi Khumulwng theke suru khlaiwi tini oro chini o 32 kilo bazaro phai norokni bwskang phai manjak phaijak. Norok hoito ba bibhinno news, YouTube ba bibhinno channel o, Facebook rok nukna. Chini social department, social education department ni EM, state government khe montri hiyo, chini khe EM, chini Dolly madam, Dolly Reang mohodoya, tei norokni bwskang phai manjak phaijak. Bo phai manjak phaimani ba norok waisa ekdom bono ba yak yapha khorok khe hamnai, aswk kwchal mani phaimani bagwi. Tini oro aro masa EM phai tongo. O thansara Gobindo Bari joto senior jara okra chakra rok sini laijak. Tai swrapsani bisingo phai kasui phainai. Ebong ADC ni sobche chini jotoni naikhe okra boyos gwnang. Omo pura borok bo kaham. Ananto Debbarma, Science and Technology ni EM. Bo aro kisani poila chini o moncho phai aswk phainai. Bo bai bo norok kok salai manai, bibhinno subida osubida, bason baya phano aswk lai phano kok salai manai. Ebong borokni bagwi bo tini oro kwchalni phainairokni bagwi, chini EM rokni bagwi twi hok hanani bo norok bebosta khlai baijak ang khnao. Aboni bai bo ang norokno belai khe hambai. Bishes khe tini oro phai manna khaja ani elakani Tipra Mothani jara warriors, block committee ni netritwo rok, TWF bwrwi bodolni ebong youth ni sub zonal chairman, vice chairman, chini block committee ni secretary, dui dui secretary, bishes khe Binjoy Reang ebong Tulal Chakma, aro chini Bihari Vaishnav chini sobhani sobhapati, joto norokni bwskang ang khnakha borok program suru khaijak chwng laimani bagwi. Hoito ba borok tam kok saka ang obo siya. Ang norokno kisu kok samani poreo. Chini Dolly madam oro jehetu phaijak, ang to Delhi kok sago, bini oro chwng bishes khe nangmani kok khna lainai. Ang si oro kwbangma parani chini Reang rok tongo, borok bo phai khna. Chini madam ni khukto norok bo bibhinno kok khnai thani. Bishes khaiye ei sob elakani khobor sana thangkhe ang tini bwkha khub dukho nango. Oro chini bwskango natok, nrityo khlaiwi chwng tabukbo chini kwcham itihas, kwcham tongmung chamung, kwcham culture, riti niti no chwng tabukbo palon khailaio. Ang bibhinno program o oro phaikhe Reang ni dialogue oi mwsago medon ang age sajak. Othocho tongo prottekta program ang naio. Tini mulia, tini chini Dolly madam phaijak, erpore norok phunu maliya. Abo kintu ang mone khaio norokni gabiliti. To jai hok, onno somoy chwng abar program khainai, Dolly madam abar phainai, chwng o somoy bibhinno kok khna lainai. Chwng tini ei sob elaka, ei sob elaka chwng goto Bidhan Sabha nirbachono ang nije o elakani Tipra Mothani prarthi, Tipra Mothani prarthi hisabe bibhinno bhabe norok bai kok salaikha, norok bai bibhinno bhabe chwng jukti poramorso alap alochona khailaijak. Chini borok kintu o kokno sothik bhabe palon khailai manya, kenona chwng obab, ma chaya, lama kwrwi, twi kwrwi, sujog subida kwrwi, sikha kwrwi, sasthoni bebosta kwrwi, bibhinno bhabe chwng obabni sujog lagwi, osikkhitoni sujog lagwi tini boitoroni par khlaikha. Ang mone khaio, chini borok aste aste porasona kwrwi wngphano chwng tabuk bijinani chesta khlaikha. Tini ang belai khe ang election o fail wngmani ani kono dukho kwrwi. Election poreo BJP ni MLA jitimani porebo Tipra Motharo tabukbo norokni bai kichu khaimaya kho, er porebo kisudin age 58 family, tini abar 109 family, chini oro prai 241 voter norok tini Tipra Motha o, chini Bubagrani party o, tini oro phaimani bagwi norokno belai belai khe ang norokno hambai yapharo. Takhurok ang bisi kok saya puilano saka, chwng goto Bidhan Sabha nirbachono onek kichu asa tongmani, sei asa chini nisphol wngmani pore bo, er age 2018 Bidhan Sabha nirbachon bo chwng kwbangma protishruti chwng khnakha BJP rokni khugo. BJP rok sudu protishruti rwo. Miya ang saka je ani Samlok blockni block committee ni secretary ebong sub zonal chairman rokno saka, chwng block deputation immediate ma khlainai. Regani rang bai durniti, Durga Puja ni duti sari ni rokno borok account o dai chai phairikha. Aige sabo chwng sorkar phaikha hinkhe Bidhan Sabha jitikha hinkhe chwng protekta poribar rokno 340 taka regani mojuri khlainai, bosoro 200 din kam khlainai. Regani kam khlaimani koi mas kakha ta borok tabuk rega payment kwrwi. Chwng Durga Puja khai duti sari ni protekta bosor chwng duti sari Durga Puja nainani bagwi rigo. Lokhi Puja khai Lokhi Puja palon khlainani chini borok rok ok tango, tok tango, mairum phala puja rwo, rongdugo puja rwo. Chwng tini Durga Puja, Lokhi Puja ni bwskango chwng tini kuno regani prokolpo theke suru khai sorkarni kuno sujog subida manliya. Buisuni somoyo Choitro Sankranti, chini borok rok Buisu, chini Chakma rok Biju, chini bibhinno jati rok Riyang rok bo tini bisi kwtal hinwi tini Biju hinwi Riyang medon khailaio, Goria khrebai tini bibhinno bhabe Baba Goria no palon khailaio, somoi chwng Durga Puja somoi rogo Goria mela rogo, Hojagiri mela rogo chwng regani rang lagwi protekta bosoro chwng ha ha dodom khlaio, chwng tini puja palon khailaio. Tini tabuk porjonto regani mojuri rwjakya. Ang miya saka, ang je khna le, je Samlok blogo bibhinno dabi dawa twi PMY ghor, tini sorkarni prokolpo bai rajniti khlaio. O elakani borok ani gari o waro jar tongo, nono koyekta proman rwnai. Anaros bagan theke suru khai state government ni bibhinno sorkari prokolpo sudu netani bihi mano, aro borok manya. Ei sorkar sudu netani bagwi sorkar, MLA ni bagwi sorkar, chini borokni bagwi kichu kwrwi, tini oboni bagwi elaka lama kwrwi. Tini oboni bagwi elaka twi kwrwi. Tini oboni bagwi elakani borok ma chaya. Sastho, sikha bibhinno bhabe obohelito. Borok sabo chwng lama khaikha. Ei lama prothom chalu khlainai totkalin sorkar rok se tini Congress ni amolo se ei lama tini oro chalu wngo, tini kodal bai hatai lama chalu khlaio. Tabuk o lama no kisa maintenance khlai tini o lama bai tini rajnitik nimno mane kam bibhinno jaga suru wng tongo takhurok. Borok sabo BJP sorkar onek kichu khlaikha. Tini poriskar sanai ani oro chini neta tongo Bilal da, goto Bidhan Sabha nirbachon ani election agent Shambhulal Chakma MLA tama khlaikha, tini poriskar mung rwui ang tini sanani nango. Shambhulal Chakma kono unnoti khaiya, Shambhulal Chakma ekmatro khlaijak je bwsa maya rokno pasta bwsa man rwma kha abo se. Age bwsa manya, age bwsa kwrwi, tini age bwsa kwrwi bini, bini bwsa chwla kwrwi, bwsa bwrwi kwrwi. Tini ek bosorni bosorni bini bwsala bank manager, Solingta bazarni BOI bank ni manager, ekmatro Shambhulal Chakmani netritwe ang mung soho sai rwmano. Tini ei 5 bosor bisingo Shambhulal Chakma Bangladesh, Arunachal Pradesh ni bibhinno borokno tubuio prokrito jara oro nagorikto tongnai, dirghodin tongnai Chakma rokno bonchona khlaikha, Tripura rokno bonchona khlaikha, Tripura rokno bonchona khlaikha. Tini BJP rok sabo oboidho onuprobeshkari no bondo khainani nangnai. Sudu Shambhulal Chakma bidesh rokno onuprobesh khlaiwi sorkari sujog subida theke suru khlaiwi, kormochari theke suru khlaiwi, tini Manikpur bazaro tini master chakri rikha, tini rangni binimoy bai, tini chini ei elakani MLA, amo hai khlai takhurok, je bini, je borok bwsa kwrwi, je borok bwsa manya, chini EM saheb phaikha, Ananto Debbarma, bono kisa lamjak laidi norok, please. Chini TWF ni jara theke suru khlaio. Tini diner por din mairung, tini borok mairung free hin saka, aste aste mairung twi kha tini. Tini ei je bibhinno bhabe chwngno misa kok sawi protarona khlaio. Tini goto Bidhan Sabha nirbachon bo, er age 2018 Bidhan Sabha nirbachon bo borok tini boitoroni par khaikha takhurok. Aboni bai norok tini sanani nangnai, madwini dam, jinis potroni dam, jebhabe briddhi wngkha BJP sorkarni amolo. Tini Ingrej sasono porjonto, Bharat borsono je somoi Ingrej sason khlai phuru porjonto, chanai khaddo, nini lwngjaknai twini upor, kanjaknai rini upor tini, bwrwi rokni rini upor tini tax lagaya tini, ei BJP sorkar phaimani poreo, khaddoni upor tini, nityo proyojoniyo tini je je jinis nangmani upor tini tax lagai tini, kubai kamsa paikha hingke tini 15 taka, 20 taka tax lagai tini GST hinwi, thani. Jora je koti koti taka je chini elakani je tax kwlai thango, revenue kwlai thango. Tini kendro sorkar bibhinno Adani, Ambani, Abani hwnwi tini koti koti taka, 20,000 koti taka, 40,000 koti taka rang tini kwlai tini kharwi thangkha. Obo joto ekmatro Narendra Modi ni dol, ei party. Ei party arekta kirima songcha ta kuro. Norok khna khna goto kisudin age aro tini Reang ni neta rok tongo. Reang bai Tripura no rwlai rwnani nai tongo. Reang rokno saka norok le Bru se, chwngno saka norok le Tripura se, tal se, Chakma rokno saka norok le chini ordek se, wansa boya, Tripura boya hin saka. Borok obo hai khlai chini. Khristan rokno saka, je Khristan dhormo tongnai rok khe chini Tripura rok, Reang rok, bibhinno jati rok, jara Khristan dhormo jara obolombon tongnai rok, borok no khe saka, jara Khristan dhormo jara ache, onaderke ST certificate batil kore dewa hobe. Dhormo bai rajniti, tini dhormo borno rajniti khlaio, tini jat pat bai rajniti khlaio, ei je BJP sorkar rok, kaje takhurok norok buji jani nangnai, chini bubagra Maharaj Pradyut Bikram Manikya ni netritwe, chwng ei Tiprasani rok, Tiprasa rokni bagwi, chini bo, tabuk bo, tini bo, tini, chini Tiprasa rokni bagwi Delhi o tini alochona khlai tongo, chini Tiprasa rokno kisu na kisu rwnani bagwi. Chwng tini Tripura Tribal Area Autonomous District Council o chwng bwskango chini EM ebong MDC hin tongmani ekmatro norokni chubachu bai chini senior leader rok jara borokni netritwo o chwng tini ADC hinwi chwng tini manwi tongo takhurok. Kaje chini ei je last chini Maharaj ni bubagra chini rajani netritwe chwng o rajyoni borok rokno Tiprasa rokno kisu na kisu rwnani bagwi chwng nai tongo. Chwng joto bibhinno somprodai Reang, Tripura, Chakma, bibhinno 19 ta 22 ta somprodai chwng joto thansa, chwng joto ekota khlaiwi chwng samung tangnai takhurok. Kaje ang aro bisi kok saliya, onek kok sanai rok tongo, ani EM, dui EM phaikha ani Ananto Debbarma, Science and Technology ni chini EM, ani kaka bo phaijak bini khukti bo norok khna lainai. Kaje aro waisa ang norokni bwskang joto okra chakra rokno, bishes khai tini je o program khainai, arrange khainai rokno, norokno jotono kha kaham kobo ani kok orono pairikha. Bubagra ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, ani o elakani TWA, YTF, jara bonga bodolni jara tongnai rok, ani mondol committee ni jara netritwo rok kaham samung khlaiwi, aro phainai o elakano development no khlainani bagwi norok joto samung tangma thung, tei kaisa kok ang koi tongo, ekta kok last kok sasinai, jara bibranto khainai Jumia hapkuk bai, borok toma khlaikha je Jumia poribar rokno chini ADC ni yapha kaisa Jumia hapkuk prokolpo tongo, o prokolpo CPM ni amolo, ei CPM ni amolo ekta poribar ni dui tin jon se bo survey khlaijak. Chwng miya phuru ADC Khumulwngo prottekta zonal officer rokno ringwi chwng meeting khlaikha, tabuk review khlaijak, notification khainai. Chwng jara prokrito nok kwrwi, tabukbo jara bonchito tongnai rokno chwng borokno nok theke suru khlai nok wngnai bibhinno prokolpo chwng Jumia hapkuk prokolpor madhyome chwng pichoni tini somo bomo hai prokolpo mane obono samya ADC government prokolpo no chinta dhara khlai tongo. Obo je norok onek je ani neta rok objection khlaikha je ekta poribar dui tin jon bini name tongo, chini bumung khai kwrwi, tabuk jara kwrwi rokno chwng rwnani bebosta khlai tongo. Tini zonal office o meeting ring tongo, norok kono bibranto wngnai kok kwrwi. Kaje CPM Congress rok to bibranto khainai, Tipra Motha rok kono party ya, Tipra Motha rok kisu bo khaimya, Tipra Motha rok tabuk bo tongo. Ang norokno tini sanai, Hangsa Tripura, norokni MDC goto Bidhan Sabha nirbachono ang kwplai ongmaya fail wngo phano Tiprasa rokni odhikar no tabukbo soi lamya kho. Chini MDC tongo, chini EM tongo, chini Autonomous District Council tongo. Abo chwng kebono kiriya, chwng onnanno party haya, chwng bubagrani party, o rajyoni rajani party, o hani bubagrani party, je Tipra Motha party phainai bo tongnai, o ha tongsa tongnai, Tiprasa rok joto din kwthang tongsa, Tipra Motha party tongnai, bubagra tongnai, abo norok kono chinta wngnai karon kwrwi takhurok. Aje aswk kok sago, ani kok orono pairikha, jotono hambai.